Hale'u bele, atu bá tan ne'e. Naran kompletu Natalia da Costa, husi Baucau, Baguia. Ami ohin sai husi uma bidang Masau jam 6. To'o mai ne'e jam, la'o neineik ho labarik, entaun to'o mai ne'e jam 9. Mai vizita be nasaun bapa nia mai Timor, hanesan ha'u nu'udar ema Katólika, ha'u orgullu tebes, tanba be Amu Papa ohin loron mai vizita dala rua mai Timor, ne'ebé ke hanesan fó dame no domin mai ita, liuliu ba ita timoroan sira ne'ebé ke durante ne'e iha be problema laran hela de'it. Se ho liuhusi be Amu Papa nia vizita ne'e bele haraik pás no dame no grasa mai ita, liuliu ba juventude sira. Kontente tebes tanba Amu bele mai ita-nia leet, hodi bele ita bele haree diretamente. Baibain ne'e kan ita haree de'it husi televizaun. Maibé ohin loron ita haree diretamente, ne'e tenke grasa boot ida ba ita. Ne'ebé mai ita tenke ita husu pás, unidade ba ita-nia rain Timor, para ita bele dezenvolve ita-nia rain, no ita-nia oan sira ne'ebé mak be primeira jerasaun bele eskola ho di'ak, susesu ho di'ak, para atu nune'e bele ita-nia rain fó pás no liberdade ba ita. Sin. Maibé ha'u lee livru ne'e seidauk lee hotu. Ha'u sei lee be wainhira ne'e sei ki'ikoan husi Itália ba iha ne'e. Nia kan ema Itália nian. Depois nia sira, ou ninia apá sira ne'e bá hanesan merantau ba iha Argentina. Ne'ebé nia eskola ne'ebá. Maibé konforme livru ne'e hatete dehan katak Amu ne'e ne'e sei ki'ikoan ne'e nakar-teen la di'ak. Ne'ebé ema bolu nia dehan katak Jorge Diabo. Maibé kuandu nia to'o ona SMP, madre naran Rosa, nia mak hamaus nia, fó bimbingan nia, be nia sai matenek. Ne'ebé ha'u seidauk lee hotu. Se ha'u lee hotu karik ha'u bele esplika to'o, maibé ha'u seidauk lee hotu.